Aloha, my name is Bradford Kaiwi Lam. I'm an expert in many things, Hawaiian and in protocol. Today, I want to share my mana'o on the chant that I wrote, E Ka Lahui E. E ka lahui e, e hāʻawi i ke aku i ka maʻena, e hoʻomanaʻo i ka mole o nā kūpuna, A e pili e nā lōkahi puana ʻia mai, puana ʻia mai, puana ʻia mai. E ka lahui e, e ka lahui e, e hāʻawi i ke aku i ka maʻena, e hoʻomanaʻo i ka mole o nā kūpuna, A e pili e nā lōkahi puana ʻia mai, puana ʻia mai, puana ʻia mai. E ka lahui e, e ka lahui e, e hāʻawi i ke aku i ka maʻena, e hoʻomanaʻo i ka mole o nā kūpuna, A e pili e nā lōkahi puana ʻia mai, puana ʻia mai, puana ʻia mai. You know, as we place the kuʻe signs onto the ground, um, we have to remember to always connect to our kupuna who followed our path. Our kupuna is the most important part of who we are today as a family, as ohana. And if we forget our kupuna, then we might as well forget our past. So let us not forget our past. And let's be loyal with our hearts, with our kupuna. Let's be one, lokahi, with our kupuna.